Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Dans les sons ça, on va passer sur un peu dans son Modx yo. Guys, dans package Modx yo, nous avons un pile bel son compas. Ça c'est package qui est cheap. Kounya li on sale Black Friday guys. Tande son yo, m'gen des library on sale jodi Black Friday compas pack si nous pas gagner pour ça. On va le faire nous tande quelques sons dans package Black Friday guys. So guys, le pour nous tande, pas pour nous just pour un package là guys. Tande son yo. Ouais, now, si vous regardez sur le screen, là, on voit quelques sons Logic. Nous avons son pour Logic Pro. Si vous avez créé Mizik, nous avons son pour Logic Pro, guys. Mais aujourd'hui, nous allons parler des sons Modx, yo. Son Modx, yo, guys. So, tendez ça, guys. Tendez la library, ça, yo. Tendez. So, on va passer sur un peu son solo. On va passer sur quelques sons solo pour nous. Tendez ça, guys. Tendez ça, guys. Tendez ça, guys. Tendez ça, guys. Guys, ma continuer de ça. Il y a un pile son solo. Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Listen, ou pas qu'à jouer compas, ou pas qu'à commencer à jouer compas si ou pas gain bel son compas, si ou pas gain bon son compas, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça, si vous avez 𝒂𝒚 vous avez joué toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx6. Just cliquez Kompa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagaille. Nous avons son pour JV1080. Ça sont nouveau bagaille nous fait avec Zazu Solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne, guys. C'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour compas, dans 𝒂𝒚 Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup compas en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay ou besoin. Si vous avez besoin d'apprendre compas, faire beat, n'importe qualité bagay, allez dans 𝒂𝒚 et vous avez joué un son pour compas. Tenez ça pire, mais regardez. Tout ça dans your cell library, guys.
Tout son sa yo nan yon sel library. Tout, regardez guys, tande ça. Nan yon sel library guys. Library qui petit, Black Friday sound pack guys. Et guys, nous avons pile son accompagnement. Attendez ça. Attendez, electric piano ça, attendez. So, entendez un peu dans son accompagnement yo. Attendez guys, attendez ça, attendez ça. Et la pile dans son accompagnement yo, vous pouvez utiliser yo comme solo. Mais puis belle son moi mais c'est electric piano qui clean, attendez. Il y a un pile belle son solo, guys. Package chargé son. Ça c'est une package Black Friday. Chargé belle son compa. Guys, chargé belle son. Kounya li on sale. Black Friday compa pack. So guys, bon moi qui l'autre son accompagnement nous gagne. Tenez ça. Tenez ça, guys. Belle bagage, tenez ça, guys. Guys, chargez belle son. Tenez ça, guys. Tenez ça, mal fait là. Et guys, guys, il y a plusieurs autres library gagnent. Ça c'est une library. Ça c'est une library Black Friday. Ça c'est un bail qui ou pas jamais jouer non prix comme ça, ou pas jamais jouer un son comme ça. Black Friday sound pack. Al dans Kompa 𝑘eyboard ou pas jouer une belle son pour Logic Pro, belle son pour Modx là. Guys, même si vous avez un Modx M, même si vous avez un Modx6, Modx6 Plus, montage, son ça yo a travail pour tout nan yo. Guys, on l'autre bagage, si nous pouvons apprendre keyboard, si nous pouvons comprendre Modx là, guys, nous avons quelques links qui peuvent aider nous. Pas oublier, guys, si nous avons besoin de son pour keyboard Modx là, Kompa 𝑘eyboard Si nous avons aucun problème, m'lage numéro dans la description pour nous relayer. Yes, m'lage numéro, guys. So, guys, Black Friday Kompa Sound Pack pour Modx. Pas oublier, si vous avez un Logic Pro, nous avons son Zazuyo. Pas oublier, nous avons son pour JV1080 VST. Ça, c'est une plus belle son nous avons. Roland Blasé, signing out.